بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай тахана дика ойла йича, тамашийна зама ю шуна вайна тӀекхаьчнарг. Тамашийна зама ю, кхерамах дин-дин лелаш бу нах тахана. Кхерамах, ша кхерар дуй, вайна ма хаара, и кхерар адаман, адама цо тилда йиш ю, цо харц чу дига йиш ю иза. Тахана, масалан, вай Делан къинхетамах, вай довларх кхера дезачехьа, вай тахана балхарх довларх кхераш ду, вай тахана хьайна тӀехӀоттийна волу хьаькамийн даг тӀера дожар вай кхераш ду. ТӀаккха хьайна тӀедогӀуш долу рицкъ сацарх вай кхераш ду. ТӀаккха и ша мел долу хӀума, цо ойла йича, бусулба стагана дин хьалха цхьа чот ян езаш дацара цо цу хӀуманашна. Амма тахана вай муха ду, вайн Делан къинхетам чот бац, я Делах довларх вай кхераш дац, вай дуьне и даг чу а дирзина, цунах довларх кхераш сов тӀех и кхерам сабаьлла вайн. И кхерам совбаьлла, адам Ӏаддина. Цундела тахана муха хуьлу, ша тахана тап аьлла дӀа а сецна Ӏаш верг вуй, хьикмате хеташ зама тӀееана-кх вайн. Тахана харцо ю аьлла, вистхуьлуш и билгалдеш верг хьераваьлла ву аьлла, зама тӀееана-кх вайн. Вайн гуш ма дай иза. Тахана вайна массарна а гуш ду иза. Ткъа цундела вайна хаа деза и кхерам боккха дега лазам буй, я доккха лазар дуй хаа деза вайна иза. Дега доккха лазар дуй хаа деза, тӀех сов кхерам буй. Ткъа цундела, амма сийлахьчу АллахӀ Дала вай хьовсича Къуръан чохь муха бийцина бусулба нах? Уьш нахах кхераш бу аьлла бийциний АллахӀ Дала? Хьовсийша: «الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله», боху АллахӀ Дала. Делан дош дӀакхачош болу нах, элчанаш, уггар хьалха элчанаш бу кхузахь буьйцуш берш, Делах кхераш бу уьш, Дела воцчух цхьаннех кхераш бац уьш, боху АллахӀ Дала. Вай билггал кхузахь дерг хӀун ду? Уьш кхераш буй, уьш кхераш бу, хьанах кхераш бу? Делах кхераш бу уьш. Адамах кхераш буй, уьш адамах кхераш бац шуна уьш. Да, сийлахьчу АллахӀ Дала бусулбачу нехан сифат ду иза Къуръан чохь хьахдина. Уггар хьалха элчанашин сифат ду иза. Ткъа элчан болх беш болу, элчанашин болх беш болу бусулба нах уггаре а вайна ма хаара, къонахий а, доьналла долуш а бусулба нах бу уьш. А тахана вайна гуш дерг хӀун ду? Тахана адам кхераш ду, таро йолчух кхераш ду, паччахьалла долчух кхераш ду. ТӀаккха иза билггал зуламхо вуй хуушехь, билггал цо шена тӀе латтош таӀзар дуй хуушехь шена а, шен къоман тӀе а. ТӀаккха бакъдерг дӀаала ца хӀуттуш, тахана адам Ӏаш ду, къурд аьлла. Адам тахана Ӏаш ду, къурд аьлла. Цундела вай ца боху шуна уьш гӀийла болуш, я дегӀ гӀийла долуш, я гӀорасиз болуш Ӏаш бу ца боху шуна уьш. Иза Ӏийр бахьана уггар хьалха кхузза юхадоьрзуш ду, деге юхадоьрзуш ду иза. Дегнаш гӀийла хилча хуьлуш ду иза. Цундела Ӏелимаш наха ма-аллара, Ибнул Къаййима хьахдо-кх, и кхерар дуй, сов тӀех кхерар дуй, и цунах Ӏибадат хила йиш ю боху. Ӏибадат боху хӀун ду хаьа-кх вайна? И Ӏибадат вайна ма-хаара шин агӀонна тӀехь дузуш ду Ӏибадат. Ӏибадат сов тӀех кхераррий, сов тӀех везаррий, цу тӀехь лаьтташ ду Ӏибадат. Цу юккъехь лаьтташ ду иза. То есть сатийсаррий, кхераррий. Дикане сатийсаррий, вонах кхераррий. Иштта вай бусулба нах а Делан къинхетаме сатуьйсуш, ялсамане сатуьйсуш, жоьжахатех кхоьруш, цу юккъехь лаьтташ болу дела, Ӏибадате боьрзуш бу бусулба нах. Ша аслунгахь Ӏибадат деш болу нах а оцу хӀуманаш тӀехь лаьтташ ду. То есть оцу Ӏибадате цхьана тӀемашах тӀам бу и кхерар дуй. Ткъа и сов тӀех кхерар иза, и кхерар дуй, и сов тӀех даьлча, цунах Ӏибадат хила йиш ю аьлла Ӏелимаш наха. И, масалан, Ибнул Къаййимас боху, масалан, адам сов тӀех кхераделла, Дала тӀедиллина долу амар Ӏаддита доладеллехь иза, ламаз хуьлийла, марха хуьлийла иза, жихӀад хуьлийла иза, башхалла яц, сов тӀех кхераделла бахьана долуш иза Ӏаддита долалахь, и дицдала долалахьа, цунах Ӏибадат хила йиш ю боху, ша кхерачунах цунна Ӏибадат хила йиш ю иза. Масалан, адам хуьлийла иза, низам хуьлийла, башхалла яц. И цунаха вай оцу Ӏибадате, то есть сов тӀех кхераша оцу низаманна, оцу нахана Ӏибадате вай дерза йиш йолуш дац шуна, сов тӀех кхерар бахьана долуш. Цундела и цхьаболчарна моьтту и Ӏибадат ламазий, мархан тӀехь чекхдолуш ду, дац шуна. Ламазий, мархан тӀехь чекхдолуш дац шуна иза. ТӀаккха иза и сов тӀех цхьа хӀума дезар а, сов тӀех цхьана хӀуманах кхерар а, иза Ӏибадате дерза йиш йолуш хӀума ду шуна. Цундела тахана, масалан, хьуна билггал харцо юй хууш, билггал боьхалла юй хууш, билггал зулам дуй хууш долуш долу хӀума тап аьлла Ӏад Ӏерах цхьа а хьикмат дац шуна. Тап аьлла Ӏад Ӏерах, и цунах трусость олу. И трусость ю ца ала, хьикмат ду аьлла цара цунах. Кхетий шу? Ткъа цундела тахана хьайн гондахь хьажа, кхин дӀогий дӀакхийда а ца веза, хьайн гондахь хьажа. Тахана хьайн гондахь болча церан кхерам муха бу хьажа. Я, масалан, вон дерг вон ду ала ца баьӀ уьш, хьарам дерг хьарам ду ала ца баьӀ уьш, харц дерг харц ду ала ца баьӀ уьш, зуламхо зуламхо ву ала ца баьӀ уьш, ца баьхьий? Ца баьхьа. Шаьш Ӏад битичхьана, шайна тӀе ца Ӏоттаделчхьана. Ткъа цундела вайн ма хаари, тахана бакъдерг дӀа олушаг муххале а Ӏовдал хеташ, иза преступление хеташ, цу тӀе даьлла вай хьал. Амма Делан Элчано хӀун аьлла цу хьокъехь? Делан Элчано хӀун аьлла цу хьокъехь? Цу Ӏовдалал хьокъехь. Шуьга хеттачу Ӏовдал ма ю иза. Цу Ӏовдалал хьокъехь хӀун аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? «Афдалул джихади», афдалул джихад аьлла цунах. Уггаре гӀолехь, уггаре деза долу джихад ду шуна, уггаре чӀогӀа долу джихад ду шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Калимату хьаккъин Ӏинда султанин джаир». Бакъдерг дӀаалар дуй, бакъ дош алар, кхузахь дац шуна дин даржадарий, дине кхайкхарий, бакъ дош алар ду кхузахь дуьйцуш дерг. Зуламхочун хьалха. Керист вац шуна кхузахь вуьйцург. Бусулба зуламхо паччахь вуй, масалан, бусулба а волуш волу зуламхо паччахь вуй, цунна хьалха бакъдерг дӀаалар ду шуна кхузахь дуьйцуш дерг. Ткъа хьо вийча цо, масалан, воьхь боху хьо, я хьуна цхьа хьовзам боккху иза эрна хир, эрна ца хуьлу шуна иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза эрна делахь, эрна ду бохур дацара шуна. Вай девзаш ма дуй, суратул, яра Асхьабул Ухдуд буьйцуш долу Буруж сурат чохь. Буруж сурат чохьа сийлахьчу АллахӀ Дала оцу чохь хьехна оцу дийцар юкъахь волуш волу кӀант ма хаьий вайна, бакъдерг дӀааьлла, бакъдерг дӀааьлла, и бакъдерг дӀаалар бахьана долуш, цунна мел долу къомано иман диллина. Цо муха шен маслахьат дуьхьа араваьлла хила ма вац иза. И бакъдерг дӀаолуш вац, шен маслахьат дуьхьа араволуш хила везаш. Иза вай ца боху, иза, масалан, ара а ваьлла, ша вейта ца боху вай. Билггал дӀа а вахана, хьо боьха хӀума ю, хьо хьайнехь динг ю, хьо хьайнехь динг ю, баха ца боху вай. Бакъдерг ала боху вай. Бакъдерг. Хаза чӀагӀур ала йиш ю иза, сийлахьчу АллахӀ Дала Мусайга муха баьхна, масалан, ФирӀавнин тӀе воьдучу хенахьа, кӀеда дош алалахь цуьнга. КӀеда дош алалахь цуьнга аьлла, масалан, сийлахьчу АллахӀ Дала. Но бакъдерг ду вай дуьйцуш дерг. Бакъдерг алар ду вай. Иза хаза алахь, муха алахь, бакъдерг алар ду вай дуьйцуш дерг. Ӏад ца Ӏийр ду, тап аьлла Ӏад ца Ӏийр ду вай дуьйцуш дерг. Иза вай Ӏен бакъо йоцун дера дуй. Муххале а нехан, нах тӀаьхьахӀиттина болу нах буй, Ӏелим нах хуьлийла уьш, нахана юкъахь дош лелаш нах хуьлийла уьш, шайн керахь цхьа хӀума долуш нах хуьлийла уьш. Муххале церан бакъо яц и хӀума, и Ӏад Ӏе дуй, харцо шайн ган гуш. Ткъа мичахь ду тахана, вайн гуш ма дуй тахана, дан ма дац, я бакъдерг олуш мичахь бу нах? Мичахь ду иза олича, масалан, алича? Тахана керист нахам олу тахана вайн гирх передачи чохь, масалан. Керист нах олу, зуламхочун юьхь-дуьхьал даха, цаьрга хӀумма ца олу. Царна цхьанна дас пӀелг кхуттур бац. Керист нах нохчийн чохь болушехьа, керист нах баха а бахана, тхуна ца лаьа тхан юьрта цӀе хийцийта. Масалан, юьхь-дуьхьал дӀа олу цара цаьрга. Цхьа дош ца олу цаьрга. Амма бусулбачу наха иштта алахь чекхдер дуй, чекхдер дац иштта. Вайн ма хаьа чекхдер доций. Цундела яра и бакъдерг дуй, бусулбачу нахана муххале а хала ду иза дӀаала. Бусулбачу нахана муххале а хала ду иза. Цунна Цунна, царна дуьхьало еш йолу и машина юй, и дуьхьало еш йолу машина чӀогӀа болх беш хуьлуш ю бусулбачу нахана мухӀли дуьхьал. Ткъа цундела тахана ахьа боху бакъдерг дӀаала, и бакъдерг кийрахь дуй хиъча, ца вуьту-кх цара тахана саг. И бакъдерг кийрахь дуй, хьан кийрахь хьо варк велла воций, царна хаало-кх, масалан, боху вай. И хьоьгара хьадаккха гӀерташ, хьуна тӀе нах оьхуьйтуш, хьоьца связи буьйлуьйтуш, хьуна цхьаъ подставить ван гӀерташ, хьо цхьана агӀор кӀелкхосса гӀерташ, хӀуъа дина а хьоьгара цхьаъ даккха гӀерташ болх беш ма бу уьш тахана. Тахана хьан кийрахь хилча а ца деза царна иза. Ахьа арадаккхар дуьйцур ду вай, хьан кийрахь хилча а ца деза вайна иза. Цундела уьш ша вайх лай бан гӀерташ бу. Уьш вайх лай бан гӀерташ бу. Амма бусулба саг иштта хила йиш йолуш вац. Муххале бусулба саг иштта хила йиш йолуш вац. Сийлахьчу АллахӀ Дала вайга ма хьулде баьхна бакъдерг, «ولا تكتموا الشهادة». Бакъдерг ма хьулде аьлла вайга сийлахьчу АллахӀа. Ма дийха и къайла, бакъдерг къайла ма дийха боху АллахӀ Дала. «ومن يكتمها فإنه آثم قلبه». И бакъдерг къайлакхоьхьуш шена довза а девзина, шена Дала тӀедиллина долу бакъдерг, и билгал дан дезаш долу хӀума билгал ца деш волу саг, сийлахьчу АллахӀ Дала боху цунна дог, къилахь дог ду хьуна цунна. Боьха дог ду хьуна цунна боху сийлахьчу АллахӀ Дала. И маца ду, масала, хьуна билгал мункар гуш долуш, иза хьо цунна инкарло ян езаш волуш, хьо иза хийца дезаш волуш, хьуна зулам гуш долуш, хьо букъ тоьхна Ӏаш валахь, «Моя хата с краю» бохуш, хуьлий? Эцу меттехь хуьлуш ду иза. Эцу меттехь хуьлуш ду иза. Цундела вайн муха хуьлу хаьий шуна? Дуьххьара вай бакъдерг дӀа ца олу. Вай Ӏад Ӏа, гергарчарна сагатдеш Ӏад Ӏа вай, махкара вала ца лууш Ӏад Ӏа вай, дискомфорт ца езаш Ӏад Ӏа вай цхьаберш. Амма хьо жима Ӏад Ӏийначул тӀаьхьа, иштта гӀоттийна ю и система. Хьо жима Ӏад Ӏийначул тӀаьхьа хьо цунах дӀаволу хьо. Оцу боьхаллах, оцу зуламах дӀаволу хьо. Цул тӀаьхьа жима хан яьлча хьуна иза уже цхьа тамашийна а ца хета. Цхьа хӀума дацахь вигина хир вацара олу, масалан, цул тӀаьхьа жима хан ма яьллехь, кхетий шу? То есть оцу зуламан привыкнуть дой, уже адам цхьаъ дӀавигчий, цхьаьна цхьа бохам бичий, цхьаъ дацахь вуьгур вацара олу. Кхетий шу? И лай амал юй, оцу лай амале вай дерза гӀерташ беш болх бу иза, бина болх а бу иза. Цундела бакъо яц шуна. Валлахи, бакъо ма яц шуна. Делах сов, я Делал чӀогӀа низамах кхера, я адамах кхера вай бакъо яц шуна. Вайн масал ма ду, сийлахьчу АллахӀ Дала, масалан, ФирӀавн масал дуьйцучу хенахьа, оцу ФирӀавнца ойла йиш цунна, оха дуьнен тӀехь уггар воккха хилла волу тӀагӀут ву-кх иза, уггар боьха, ша дела ву баьхна волу тӀагӀут ву-кх иза, масалан. Сийлахьчу АллахӀ Дала цунна гоьнтахь болуш болу нах буй, цунна тобанах эр ду-кх вай, цунна тобанна юкъера. Сийлахьчу АллахӀ Дала боху: «وقال رجل مؤمن من آل فرعون», ву шуна иза. «من آل فرعون». Цунна тобанаха, цунна тайпанаха, цунна тобанах, или цунна тӀаьхьабаьзна хилла болуш, или цунна гоьнтахь хилла болуш нахана юкъера ву шуна иза. Муъмин ву аьлла Дала хьахийна ву иза. Муъмин аьлла хьахийна иза. Баккъала цӀена ийман диллина хилла саг ву иза. «يكتم إيمانه», шен ийман дӀахьулдина вара иза, боху АллахӀ Дала. Цо элира: «أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله؟» Аша хӀун леладо аьлла? Аша хӀун леладо, шу ма сов тӀехдевлла? Адамо шен Дела АллахӀ ву аьлла, или ша кхоьллинарг АллахӀ ву аьлла, адам дийкхийча ду шу аьлла, элира боху цо. И сийлахьчу АллахӀ Дала, иза элча хилла а вац шуна и саг. Обычный саг ву шуна иза. Обычный саг ву, муххале элита юкъера ву-кх иза, можно сказать, элита юкъера ву-кх и саг. Цо аьлла долу дош АллахӀ Дала къематде де даллалц сацадина шуна Къуръан чохь. Сацадина, и дош къематде де даллалц бусалбачу наха доьшур долуш ду. ХӀунда ду хаьий шуна? Къонахчун дош долу дела. Къонахчун, цунна цӀе ца сацийна шуна АллахӀ Дала, цунна дош сацадина. Цо аьлла долу, шен меттехь аьлла долу дош дуй, и сацадина АллахӀ Дала. Иза къонахчун дош долу дела. Цундела вайна масал ду иза. Оццул чӀогӀа боьха хӀума йолуш, дуьнен чохь уггар йоккха боьха хӀума хилчахьа, цунна хьалха иза хьахдина цо, аьлла цо, инкарло йина цо, ма леладе аьлла цо. Цо кхидӀа хьехам бина цо, иза ца буьйцу вай. Аша хӀун леладо, тахана вай паччахь хилар кхана вайна АллахӀ Дала цхьа хӀума тӀедорсадахь, хӀун ала баьрг шу аьлла цо. ХӀун ала баьрг шу? ФирӀавнга деш къамел ду цо иза. Ткъа цундела вайна хаа деза, вайна хаа деза тахана хьоьгара майралла дӀайолий, хьо кхера воллай, и кхерам хьуна даг чу бурсий, и кхерам хьох дӀаболий, хьан сий, хьан доьналла довш ду хьуна. Массарна хаа дезаш ду иза. Муххале тахана вай къам, хаа-кх вайна. Вай къам массо а меттехь довза хӀунда девзаш ду аьлла хета шуна? Уьш нохчий бу аьлла девзаш ду аьлла хета шуна? Дац шуна. И къонахалла ю шуна вайн цӀийнаг. И доьналла ду шуна вайн цӀийнаг. И бакъдерг дӀаалар, оцу боьхачу зуламан дуьхьал, дуьхьало яр ду шуна вайн тахана цӀи сацийнаг. Тахана массо а метте хьо дуьнен чу дӀакхаьчча метте хьан цӀи йовзуш ю, масала. Йовзуш яц вон агӀор. Дукхачу хьо муххале бусулбачу нахана хьалха къонахий бу аьлла йовзуш ю. ХӀунда ю? Къонахий бу дуьхьало йина дера. Кхетий шу, и къонахалла гойтина дера, майралла гойтина дера. КӀеззиг бен боццушехь, йоккхачу кху дуьнен чохь уггар йоккха тӀагӀутан дуьхьал къахьегна дера ю вай цӀи тахана, дуй, массо а меттехь дӀакхаьчча. Цундела хьо, масалан, хьо кхераш валехь, хьо ийзалуш валехь, и кхерам сов тӀехбаьлла, хьо хьайн ӀиндагӀах хьо кхераш валехьа, хьуна хаа деза оцу нохчашна юкъахь вогӀуш воций. Кхетий хьо, и доьналла долуш болу нохчий буй, и цӀи аййина йолу нохчий буй, царна юкъера хьо воций хаа деза хьуна. Цунаха хьо тахана балхах вала а кхера. Тахана цхьаболчарна ахь боху, балхара ваьлла шен мел ду дуьне дӀадаьлла моьттуша, хьалаолло кийча хуьлу тахана цхьаболу нах. И балхара ваьлча, и мел долу дуьне доьхначу санна, кхетий шу? Я, масалан, тӀедогӀуш долу сом сецча, шен мел долу дуьне сеца, шех массо а хӀуманно букъ тоьхна санна хеташ. Тахана цо ца йо шуна ойла, шен кханенан ойла ца йо шуна цо, шен верза-верза меттиг ойла ца йо шуна цо. Ша Делан къинхетамах ваьлча, ша Делах ваьлча ойла ца йо шуна цо. Тахана яха а оьди, 300 тысяч рублей тӀе дӀо шен са дорк воьду тахана, масалан. Са дорк. Жоьжахатин са дорк, ойла ю аша тахана. И цо гойтуш дерг хӀун ду вайна? Тахана хӀинца шен цӀахь волуш оццул кхераш, дош даьлла, тӀитӀ ала кхераш хилла волу сага шен са дорк воьду-кх Украине, масалан, нехан тӀам юкъе. Шен боцуш болу нехан тӀам юкъе шен са дорк воьду-кх тахана сага. Ойла еш цу хӀуманна. Шен цӀахь харцонна дуьхьал тӀитӀ ала ца ваьхьна волу сага. А цигахь са дӀадала лаьа цунна. Эцу меттехь шен мотоцикл тӀе а хаийна, ша чу хахкийта лаьа, кийча ву-кх иза, 300 тысяч рублей тӀе ло. Ойла еш аша цу хӀуманна. Цундела и доьналла, и сий ша хуьлуш дац шуна. ВаллахӀи дац, и доьналла, и сий ша хуьлуш дац шуна. Тахана вай дуьйцуш дерг кӀеззиг хӀума ду шуна. Вай тахана дуьйцуш дерг дош ду шуна. Дош бен дац шуна вай тахана дуьйцуш дерг. Амма и дош аьлла вайгахь доьналла дацахь, вай хам бац шуна. И боху вай. А Делан Элчано хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчано муха Ӏамийна вай? Делан Элчано: «قل الحق ولو كان مرا», бохуш Ӏамадина вай. Делан Элчано весет иза ду шуна. «قل الحق», бакъдерг олуш хилалахь, и бакъдерг алар къехь далахь бохуш. Къехь ду шуна бакъдерг алар, мерза ду ца боху шуна вай. Мерза муххале дац шуна иза. ВаллахӀи дац. Амма вай ца боху, вай цхьа даккхий къонахаллаш ду бохуш дац иза. Амма мелла кӀеззиг дерг ду иза. Делан Элчано цундела къехь далахь аьлла билгал дина иза, къехь хир долу дела. Бакъдерг дӀаалар къехь хуьлуш ду дукхачу хьолахь. «لا يمنعن أحدكم هيبة الناس», аьлла-кх цо. «هيبة الناس أن يقول الحق إذا علمه». Шу тоххане юха ма тухийла боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шу тоххане юха ма тухийла, нахах кхераро, нахах кхераро бакъдерг дӀааларх тоххане юха ма тухийла шу боху Делан Элчано. Шайна и бакъдерг билгалдаьллачул тӀаьхьа. И бакъдерг вайн билгалдаьллачул тӀаьхьа вай букъ тоьхна дӀадаха йиш йолуш дац вай. Я, масалан, вай вежарий, йижарий Ӏаддита дӀатаса йиш йолуш дац вай. Вайга балаш пайда балехь, вай дистхилча пайда хуьлуш балехьа, иза вайна тӀехь ду, тӀехь хуьлуш ду. И цундела вайн ма-хаари, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо тахана Дела реза хьо араволу-кх, хьо Дела реза хьо араваьллачул тӀаьхьа, АллахӀ реза хьо араваьллачул тӀаьхьа, адамаш оьгӀазга доьлхахь боху Делан Элчано, адам оьгӀазга доьлхахь, адаман пусар ца деш, хьо Дела реза хьо аравалахь, АллахӀ а реза хир ма ву хьуна, адам реза хир ма ду хьуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча церан дегнаш Делан карахь долу дела. Цундела кхерам ма, кхерар дуй, ша Дала чудиллина хӀума ду иза. Цхьа шатайпа кхерар, масалан, хӀинца ша вуьтучу хенахь кхерар, я акхаронах кхерар, цу хӀуманна вай хӀума бохуш дац шуна. Вай дуьйцуш дерг сов тӀех кхерам буй, даг чу буш болу. Хьо муха оцунах ала, хьайн Дала тӀедиллина долу фарзанашах хьо юхатухуш волу кхерам бу шуна вай буьйцуш берг. Цундела ахь хьайга хаттар дан деза, хьо хьанах кхераш ву? Хьо АллахӀах кхераш ву? Я адамах кхераш ву хьо, низамах кхераш ву хьо аьлла, ахь хьайна ойла е еза. «إنما ذلكم الشيطان يخوفكم أو يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون», боху АллахӀ Дала. Баккъала шуна хоийла боху, хӀинца, масалан, Делан Элчан заманехьа цхьа кхерам тесна, кхерам тесинчул тӀаьхьа, хьайнех керстанах бохуш бу шуна шайн эскар дахьаш аьлла. И АллахӀ Дала хабар доккху, ма кхералаш, шайтӀан авлияаш буй, шайтӀан гӀоьнчий буй, цара, или шайтӀано шен гӀоьнчашца шу кхерош ду шуна, боху АллахӀ Дала. Шу кхерош ду шуна. «فلا تخافوهم», ма кхералаш царах. «وخافون», соьх кхералаш, «إن كنتم مؤمنين». Шаьш бусалба нах далехь, боху АллахӀ Дала. Шаьш иман диллина далехьа, шех кхера, боху АллахӀ Дала. Адамийн ницкъах кхера мегар дац, боху. Иза адам цигахь дерг муха цунах, эскар ду шуна тӀедогӀуш аьлла, кхера хьавеана цхьа саг ву и хаам бахьаш. Эскар шайтӀано хьадайтина хабар ду иза. Эскар ду шуна догӀуш аьлла. Ларлелаш аьлла. Йош лазийна а хилла, гӀелбелла а хилла, цаьрга хьал тиша хилла, герз ца хилла, тӀаккха и нах хьан тӀебогӀуш бу шуна аьлча, АллахӀ Дала боху цаьрга, чот ма елаш царна. Чот ма елаш, шех кхералаш, шен Ӏазапах кхералаш аьлла. Сийлахьчу АллахӀ Дала тахана вай шех кхерар вайн юкъера дӀадолий, валлахӀи, цо вайна тӀе кхин кхерам ма тосу шуна. Сийсаз Дела цхьа лай буй, царах кхера дезаш хир ду шуна вай. АллахӀах кхерар вай дӀадалахь. Амма АллахӀах кхераш долу къам дуй, и АллахӀах кхераш болу лай буй, уьш царна цхьа а хӀума чот ца хуьлу шуна. Уьш цхьанна хӀуманах ца кхера шуна, вайна ган а гина шуна уьш. Тахана а вайна юкъахь уьш бан а бу, алхьамдулиллахӀ. Цундела вай весет Делах кхерар, Делах кхерар, Делах бен цхьаннах ма ца кхерар, АллахӀах кхерар, цунах бен цхьаннах ца кхерар. ТӀаккха тахана, масалан, и лай, масалан, хьо кхераш волу и лай, хьо санна жижигах бина буй хьуна хаар. Хьо санна жижигах бина буй уьш хьуна хаар. Цара Делан Элчано Ӏамийна дерг ду шуна иза, Делан Элчан весет ду шуна иза. Тахана цара хьуна цхьа хӀума, АллахӀ Дала хьуна дайтинчул цхьа хӀума, цхьа грамм хӀума цара хьуна совнах дийр доцу хьуна хаар. Иза ийманах ийман ду иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен кегий нах, шен гондахь болуш болу кегий нах иштта Ӏамийна шуна. Хьуна хоийла оха дуьнен тӀехь мел долу хӀума хьуна дуьхьал далахь, мел долу эскарш, мел йолу пачхьалкхаш хьуна дуьхьал ялахь а, хьуна цхьа зе дан цара, хьуна цхьа зе дийр ма дац, хьуна АллахӀ Дала хьуна яздинчул сов аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Жима саг ву шуна цо Ӏамийна хилларг. Жима саге дина весет ду шуна. Хьуна хоийла оха дуьнен тӀера мел долу пачхьалкх, мел долу эскар а хьуна цхьа пайда бан долалахь а, хьуна цара цхьа а пайда бийр ма бац хьуна сийлахьчу АллахӀ Дала хьуна яздинчул сов. Цундела вайна и хьадис бӀаьргаш хьалха лаьтташ хуьлий, валлахӀи, вайна цхьа а зе дан хӀума дац шуна. Цхьа дискомфорт хила мега, хьовзам хила мега, кхидерг хила мега. Цундела вайна, масалан, мутаӀеламаш, Ӏелам нах, мутаӀеламаш, тахана шортта нийса кхетам болуш, шортта Ӏилма а долуш, кхиамаш а болуш, Ӏелам нах хуьлийла уьш, дуьненан Ӏелам нах хуьлийла уьш, эхартан Ӏелам нах хуьлийла уьш, мутаӀеламаш хуьлийла уьш, шайга алалуш дерг, шайга вистхила луш верг, шайга далаш дерг де боху вай. Шайга ца далаш дерг вай де ца боху, шайга далаш дерг де боху вай, ма кхера боху вай. Делан мостагӀа муьжгийн лайнах ма кхера боху вай, кхин хӀума ца боху. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وأقول قولي هذا، أستغفر الله وأتوب إليه.